A wid i ɣ-d-ittwalin, tid i ɣ-d-ittwalin, azul, uslam Rebbi d ameqqran fell-awen, mreḥba yes-wen ar taɣuri n iɣmisen n wass-agi. Akken tlumem, nettawi-d iɣmisen n tmurt anda neqqar lexbar i d-iddan deg-sen. Ad nruḥ ihi ad nefk kra n yiɣmisen n wass-a, wa ad nuɣal ɣer umqimat-nneɣ. الخبر. عبد الوهاب دربال رئيس الهيئة العليا المستقلة لمراقبة الانتخابات للخبر: التشكيك في نزاهة الانتخابات يشجع على العزوف. استنفار في الأجهزة الأمنية تحسبا لتطورات الوضع المضطرب. محرز يكسر هيمنة إفريقيا السوداء. آخر ساعة، 41 ألف أستاذ أحيلوا على التقاعد بقطاع التربية. تعيين أعضاء الهيئة المستقلة العليا لمراقبة الانتخابات. محطة تحضيرية للخضر قبل الكان. الحياة. أيام بعد حوادث بجاية، كيف هدد خبر مجهول المصدر في الإنترنت أمن الجزائر. حالة طوارئ بين تيزي وزو وبجاية. الفنان عثمان عريوات يرفض مقابلة سلال. La Dépêche de Kabylie. MPA en visite de proximité hier à Ain El Hammam et Boumessoud. Amara Ben Younes se ressource là-haut dans sa montagne. L'augmentation de l'eau, pas à l'ordre du jour. La CAF, Mahrez élu meilleur joueur africain de l'année 2016, la reconnaissance d'un continent. Liberté, qui siège au nom de la société civile ? Mahrez trône sur l'Afrique. Sellal évoque une tentative de déstabilisation du pays. Le Soir d'Algérie, Sellal monte au créneau. Nous allons droit dans le mur. Un nouveau chantier pour Ben Ghebrit. A wid i d-ittwalin, tid i d-ittwalin, tikkelt tis snat ihi, mreḥba yes-wen. Ass-agi kunna gma-tneɣ Ḥasan Ayt Leɛmara, ad aɣ-d-ifken taɣuri n yiɣmisen n wass-agi. Ḥasan, azul fell-ak a gma-tneɣ, ɛeslama-inek. Akk igad ad d-ttaken tameẓẓuɣt lawan-agi. A gma-tneɣ Ḥasan, ihi ad nebdu ass-agi s uɣmis n Lxabar. Di lexbar-ines amezwaru n wass-agi, ad d-iḥku ɣef استنفار في الأجهزة الأمنية تحسبا لتطورات الوضع المضطرب. Akka d-tenniḍ, mbeɛd tamesbanit-nni yexdem lakini imetjaren, les commerçants di lwilaya n Bgayet, akked kra n lwilayat-agi n tlemmast n tmurt, gar-asent Bouira, Bumerdas, Tizi Uzzu. Mbeɛd ccwalat-nni i d-yekkren akkenni, surtout dagi di lwilaya n Bgayet, nniɣ-ak iɣallen n laman, ama d la police neɣ d ijadarmiyen, di letnayen-agi i iɛeddan ar wass-agi, mazal-iten akken qqaren sur l'alerte, akken qqaren maximale neɣ sur le qui-vive, imi ɛla ḥsab, yeɛni, aɣmis n Lxabar di twerqet-ines tamenzut i d-yewwin asalli-agi, d akken ttilin-d inejmuɛa akkagi iɣallen n laman, dans un rapport, yeɛni, adressé en haut lieu, yeɛni, ar tselwayt n tmurt akk d le Premier ministère, d akken fkan-d akkagi des renseignements, neɣ qeddcen akka deg unnar, jemɛen-d akkagi lexbarat i wakken ad walin, yeɛni, d acu anda llant, ɣas lwilayat-nni akka ur yewwiḍ ara ccwal neɣ ur tewwiḍ ara la grève-agi, d acu kan, nniɣ-ak-id, ɛla ḥsab uɣmis-agi n Lxabar, d akken iɣallen n laman, mbeɛd imi d-ḍra tedyanin-agi, ccwal-agi d-ikkren, uɣalen, yeɛni, jemɛen-d akkagi les renseignements, u ttnadin amek i d-ikker ccwal-agi, d acu i yeǧǧan anda ansi d-kkan yimdanen-agi, neɣ surtout rran même le contrôle akkagi, sous contrôle les comptes des réseaux sociaux n yigan i d-isawlen, yeɛni, ɣer tnekra neɣ ɣer tmesbaniyin-agi, i wakken ad d-afen, yeɛni, acu n lǧiha neɣ ansi d-kkan, neɣ d acu-ten wigad-agi-nni, u ad ẓren, yeɛni, acu n tama i ten-id-ippusin, neɣ i ten-iǧǧan i wakken akid ad xedmen timsal-agi-nni. Nniɣ-ak-id akka lawan-agi, ɛla ḥsab uɣmis-agi n Lxabar, d akken iɣallen n laman ttɛassan, yeɛni bedden, u qqimen, yeɛni akken qqaren, sḥercen iman-nsen, neɣ i wakken ad rren akkagi tamuɣli, u ad ẓren est-ce que ahat ad d-yekker ccwal anda nniḍen, neɣ ad d-uɣal tedyanin-agi, mais ɛla ḥsab toujours le rapport-agi-nni, iɣallen n laman, d akken les ingrédients neɣ iɛeqqaren-nni i d-isekkren ccwal di lwilaya n Bgayet, surtout akkagi i yeǧǧan, yeɛni, les jeunes-nni wwḍen i wakken ad xedmen, ad sserɣen neɣ ad rẓen akka lemḥellat n wiyaḍ i wakken ad akren. Yeɛni les ingrédients, iɛeqqaren-nni mazal-iten llan, existin, donc d ayen ay yeǧǧan ahat tidyanin-agi zemrent ad d-uɣalent, donc d ayen i yeǧǧan iɣallen n laman i wakken ad ɛassen ur d-ttuɣalen ara ccwalat-agi, u des instructions, daɣen akid des instructions neɣ ttaɛlimat akkagi-nni i d-fkan, yeɛni la DGSN, yeɛni timḍebbert-agi n la police, les directions-nsen, neɣ au niveau des trucs locaux, yeɛni di wilaya, neɣ les sûretés de wilaya, d akken nnan-as même si kkrent des manifestations, ilaq ad s-truḥem s leɛqel kan, ur ilaq ara ad yili, yeɛni, lɛunf, neɣ ad tesxedmem lɛunf akked les jeunes-agi, neɣ d igad ara d-yekkren ad manifestin, s lɛunf-agi, ḥaca ma yella-d, yeɛni, légitime de défense, en cas de légitime de défense, neɣ ad tdifandim, neɣ ad tḥarbem, neɣ ad tɛassem ɣef les biens n wiyaḍ, akken ur ten-ttruẓen ara, neɣ ur ten-sserɣayen ara, neɣ ur ten-ttakren ara. Naɛam, ad yestixer Rebbi ccwal si tmurt-nneɣ, ad yessebɛed Rebbi ccwal-agi. Ad nruḥ ihi lexbar wis sin dagi, ad d-iḥku ɣef التشكيك في نزاهة الانتخابات يشجع على العزوف. Wagi d aselway n tseqqamut-nni yettɛassan ɣef tefranin-agi i d-iteddun, Mass Ɛebdelwahab Derbal. Akken teẓriḍ, wagi d aselway n tseqqamut-agi-nni yettɛassan ɣef tefranin-agi i d-iteddun. Sxedmen-as akka yiwet n l'interview deg uɣmis-agi n Lxabar, anda d-yewwet akkagi deg ukubar-agi-nni n tmegdayt neɣ l'opposition, anda sen-d-yenna imi tcukkem, yeɛni, di ṣṣfa n tefranin-agi-nni ara d-iteddun, yeɛni tifranin-agi n 2017, tejmaɛt n nnewwab akk d les APW d les APC n tɣiwanin akk d useqquma n lwilayat, yenna-yas ma yella tkemmlem akka s wawal-agi-nwen d akken tcukkem, yeɛni, di ṣṣfa n tefranin-agi, yenna-yas ugad-agi d aserwel ara yesserwel lɣaci, ad yesserwel izayriyen, ad ten-yessebɛed ɣef isendyaq n lbuṭ, d ayen ara d-yuɣalen s wayen n diri i kunwi akk d tsertit akk d tugdut d lebni n tugdut di tmurt n Lezzayer. D acu kan, yenna-d daɣen akid, yesteṛḥeb akka s wawal-agi, yeɛni ukubar-agi n tmegdayt, l'opposition, yenna-yas, yeɛni, imi d-qqaren akka cukken, yeɛni, di ṣṣfa n tefranin-agi, yenna-yas dayen, ahat bnadem ixdem-as taɣuri, yeɛni akken qqaren, yessefraḥen, imi yenna-yas awal-agi neɣ tiɣri-agi-nsen neɣ ccukuk-agi-nsen, dayen ahat i d-ibeggnen nniya-nsen neɣ nniya-nneɣ s umata i wakken ad nɛass d akken tifranin ad ilint ṣṣfant, zeddigit, ulac aḍewwer deg-sent, neɣ ulac takerḍa, neɣ ulac takerḍa n leṣwat. D ṣṣeḥ. Dagi daɣen ad nruḥ di lexbar wis tlata, dagi ad d-iḥku ɣef lfutbol, deg uɣmis-agi n Lxabar n wass-agi, Maḥrez يكسر هيمنة إفريقيا السوداء, aṭas n yeɣmisen i d-iheḍren ɣef lexbar-agi, acu, yeɛni, d acu yerbeḥ Maḥrez iḍelli, d les réseaux sociaux ɣef annect-agi kan i heddren, iɣmisen n wass-agi daɣen i heddren ɣef wass-agi. Wagi deg uɣmis n Lxabar, uya deg uɣmis n Axir Saɛa, ad d-iḥku ɣef lfutbol, ad k-id-fkeɣ sin les articles-agi bac ad d-teḥkuḍ ɣef lfutbol, ɣef yiwen n ubrid, محطة تحضيرية للخضر قبل الكان. I wagi akka d-tenniḍ, a gma-tneɣ Mexluf, amyurar Meḥrez, 26 iseggasen di leɛmer-is, d amyurar n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, daɣen terbaɛt-nni Leicester City di tmurt n Legliz, akken teẓriḍ, netta, lklub-ines neɣ terbaɛt-nni-ines Leicester City tewwi championnat la Ligue 1 n tmurt n Legliz, la Premier League, d yiwet la ligue yesɛan azal d ameqqran di ddabex uḍar. Abrid-agi-nni terra-yas azal tejmilt, yeɛni, tmurt la CAF, yeɛni, tajmaɛt n ddabex uḍar n tmurt n Lifriqya, imi yewwi arraz amenzu, yefrari d amyurar amenzu di l'Afrique neɣ di Ifriqya, mbeɛd d azayri, mbeɛd imi arraz-agi neɣ le premier prix neɣ le meilleur joueur africain yewwi-t déjà umyurar Lexḍer Bellumi deg useggas n 1981, sin yewwi-t Rabeḥ Maǧer deg useggas 1987, deg useggas-nni 30 n sna-agi-nni, yewwet uḥaḥi di tmurt n Lezzayer, ddabex-ines, ulac amyurar akken d-yefrarin, abrid-agi-nni Mass Meḥrez yefrari-d, yewwi arraz-agi d amyurar amezwaru di tmurt n Ifriqya, yewwi le ballon d'or-nni, ddabex-nni n ddheb, ad s-nini mbruk i Lezzayer, mbruk i Meḥrez, mbruk i twacult-is, mbruk i ddabex uḍar, imi d-yusa nniɣ-ak d amenzu s wazal n 361 n tneqqiḍin zdat amyurar-nni n Lgabon, yewwin kan 333, 313 n tneqqiḍin, yakk d imyuraren n Sinigal i d-yewwin 186 n tneqqiḍin. Donc, Mass Meḥrez, Riyad Meḥrez, yefrari-d d amyurar amenzu ɣef terbaɛt n tɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ad s-nini kulci mbruk i netta, i terbaɛt n Lezzayer ara yuraren tameddit n wass-agi, dɣa di lestad-agi-nni, deg unnar n Mustapha Tchaker di Blida, akked terbaɛt n Muriṭanya, lmatch amical, yeɛni ɣef 5 n tmeddit-agi-ni, i wakken ad tpripari, yeɛni, les matchs ara telɛeb dagi di teqbuct-agi n Ifriqya, la CAF, i d-yilin di tmurt n Lgabun. Ad s-nini afud igerrzen i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, i terbaɛt-agi n Likens, netta ara ixedmen lmatch-agi-ni, neɣ amyurar, neɣ timlilit n tmeddit n wass-agi akked terbaɛt Muriṭanya, i wakken ad iẓer imyuraren-ines, anwa wa iǧehden, anwa i izemren ad iqabel taswiɛt, anwa wa ara yekkes, anwa ara yerr. Donc, c'est un match amical qui sert pour un truc de préparation pour les prochaines rencontres dans le cadre de la CAF-agi-ni ara d-yilin di Lgabun. Ncallah Rebbi. Ihi nruḥ ɣer lexbar wis sin dagi, anda d-iḥekku ɣef 41 ألف أستاذ أحيلوا على التقاعد بقطاع التربية. Amek akka lexbar-agi, a gma-tneɣ Ḥasan? Wagi akka d-tenniḍ, wagini d lkunsiyi n Massa Ben Ɣebrit, imi qqaren Muḥemmed Cayeb Ddraɛ, wagi yerra-d akkagi, yefka-d yiwen ugemmuḍ, iselmaden i iruḥen akkagi ɣer la retraite deg uḥric-agi n leqraya, nni-ak azal n 41 alef, yeɛni i iruḥen ɣer la retraite, i yewwin abrid i wakken ad steɛfun. Yenna-d d akken ayen yessefraḥen ahat, yenna-ak d akken di tazwara n ccehr n maggu i d-iteddun, yeɛni ccehr n may, ad d-yili un concours de recrutement pour les enseignants, donc wigad-agi-nni d iselmaden d ijdiden ara d-yasen i wakken ad llint tewwura ixeddim, i wakken ad bdun ixeddim, neɣ i wakken ad participin di lkunkur-agi, i wakken ad uɣalen d iselmaden, ad ṭṭfen imekwan n lxedma. Naɛam, ad nruḥ ihi s aɣmis n Lḥayat, a gma-tneɣ Ḥasan, aɣmis-agi Lḥayat di lexbar-ines amezwaru, yuɣal-d ɣef teḥkayt acu iḍerrun di Bgayet, ad yeqqar dagi: كيف هدد خبر مجهول المصدر في الإنترنت أمن الجزائر، سلال: أطراف مجهولة حاولت زعزعة استقرار البلاد. Wagi akka d-nniḍ yuɣal-d ɣef tedyant-agi i d-yeḍran di lwilaya n Bgayet, mbeɛd tamesbanit-nni neɣ asiwel-nni akka neɣ la grève-nni les commerçants, mbeɛd yekker-d ccwal. Aɣmis-agi n Lḥayat Lɛarabiya yuɣal-d, yenna-ak amek yeɛni akkagi d leɛyaḍ, mebla ma nwala anwa i d bab-is, mebla ma nwala anwa i d-ikkan deffir leɛyaḍ-agi, ur telli, n'était pas, c'est-à-dire c'est un appel anonyme qui n'a pas été revendiqué ni par un parti politique, ni par une association à caractère culturel, neɣ socio-économique, neɣ socio-politique, yeɛni, neɣ tarbaɛt akka tban, tesɛa le sigle, tbeggen-d akkagi udem-is, yenna-ak wagi, amek, yeɛni, lexbar am wagi-nni, yessawal-d acḥal, yeɛni, yessawal-d sur les réseaux sociaux, di Facebook, qqaren-d la grève, ssawalen-d akkagi ɣer tmesbaniyin, ar uɣlaq akkagi n tḥuna, i wakken ad d-wten di tqanun n tedrimt-nni i d-yewwin timerna deg waṭas isufar akkagi n lmakla neɣ i yessexdam uzayri, yenna-ak amek adabu neɣ lḥukuma n tmurt n Lezzayer ur s-tefki ara azal, yeɛni, i usiwel-nni, teǧǧa-t akka tenfufed tmes, teǧǧa, yeɛni, igad d-issawalen, tettkemmil deg usiwel-nsen armi d-iwweḍ ccwal-agi-nni, yenna-ak-id wagi yuɣal-d fell-as uɣmis-agi n Lḥayat n Lɛarabiya. Naɛam, ama dagi daɣen di lexbar wis sin deg uɣmis-agi n Lḥayat, ad d-iḥekku ɣef ḥala ṭawari bayn Tizi Wezzu wa Bijaya. D acu-t lḥala ṭawari-agi, acu yeḍran di tmura-agi? Akka d-tenniḍ, gar lwilaya n Bgayet akked Tizi Wezzu, yeɛni di la frontière-nni s umalu n tmurt, imi akkagi iɣallen n laman sketren akkagi ibarajen dinna i wakken ur ttfarasen ara, wakken ad bedden deg wudem irebraben, ahat ara yesxedmen, yeɛni, lḥala-nni neɣ ccwal-nni d-ikkren di lwilaya n Bgayet, i wakken ad ɛeddin neɣ ad sxedmen akka tidyanin n ccwal neɣ n rrebrab, yenna-yak suqwan-d akkagi-nni sbedden ibarajen la police neɣ sketren-ten ijadarmiyen, l'armée, surtout di temnaḍt-agi Uẓeffun, Iɛekkuren, Ɛẓaẓga, i d-yezgan akkagi yesɛan la frontière akked lwilaya n Bgayet. Naɛam, di lexbar wis tlata, ihi, dagi ad yeḥku ɣef lfennan Ɛetman Ɛriwat yerfeḍ muqabalat Sellal, انسحب من حفل حضره الوزير الأول. Amek akka, d acu-t akka yeḍran di lḥafla-agi, a gma-tneɣ Ḥasan? Ɛla ḥsab n uɣmis-agi n Lḥayat Lɛarabiya, d akken afennan-agi meɛrufen, yettḥebbin yimdanen izzayriyen akken ma llan, Mass Ɛetman Ɛriwat, iḍelli mbeɛd, yeɛni, send iḍelli mbeɛd, yeɛni, mi yefka akkagi, mi d-imlal uqerru n lḥukuma, Mass Ɛebdelmalek Sellal, aṭas akkagi ifennanen udmawen n lfen meɛrufen akka, yella gar-asen Yidir, gar-asen Lewnis Ayt Mengellat, Rabeḥ Deryasa, aṭas akka n wudmawen, i wakken ad sen-ifek, akka ad sen-iferreḥ yessefreq tadrimt, les droits d'auteur-nni, mi azal n 2 imelyaren akkagini n centimes i yefreq i wazal n kter n 2000 akka les artistes. Ala sab uɣmis-agi n Lḥayat Lɛarabiya, Mass Ɛetman Ɛriwat, hat ur t-yeɛǧib ara lḥal, yekker, yeffeɣ-d akka di la salle-nni, i wakken ahat ur yettqabal ara aqerru n lḥukuma, Mass Ɛebdelmalek Sellal. Sellal, naɛam, ad nɛeddi ihi s iɣmisen n trumit, aɣmis amezwaru n trumit, La Dépêche de Kabylie, gma-tneɣ Ḥasan, ad nebdu s lexber amezwaru-nnes, ad d-yeḥku ɣef l'augmentation de l'eau pas à l'ordre du jour, d acu-t di lexber-agi, gma-tneɣ Ḥasan? Wagi d yiwet n tirza i yexdem iḍelli uneɣlaf n waman akk d l'environnement, Mass Ɛebdelqader Wali, ar dagi ɣer lwilaya n Midiya, ass n lexmis-nni, yewwi yiwet n tirza, steqsan-t akkagi ineɣmasen dinna, nnan-as akka, ahat imi teẓriḍ akkenni l'Algérienne des Eaux neɣ l'ADE, tinna i yettjirin aman, tella akka deg yiwet n lḥala ur nessefraḥ ara, mi txuṣṣ tedrimt akkagi, tettɛici yiwet n lḥala n tedrimt, txeṣṣ la trésorerie-ines, tettɛici lḥala akka n lixṣaṣ n tedrimt. Steqsan-t, nnan-as ahat annect-a ad yawi akka taneɣlaft-nwen i wakken ad ternu, yeɛni, i tedrimt n waman, yeɛni le tarif de consommation de l'eau potable. Yenna-yasen Mass Ɛebdelqader Wali, di teswiɛt-agi-ni ulac, yeɛni, timerna di le tarif neɣ di tedrimt akka, la consommation neɣ n waman ur nerni ara i waman, lexlaṣ n waman, tadrimt ur nerni ara. D acu, yenna-yas ar zdat ahat ad d-yili akkagi un programme, neɣ ad d-yili usefti neɣ tikti i wakken ad nwali amek ad nqabel taswiɛt, ahat ad d-yerna, ad d-naweḍ i wakken ad nmuqel amek ara nernu ahat i tedrimt-agi neɣ i waman-agi-ni lexlaṣ-ines. D acu kan, yenna-yas ɣas yella-d lexlaṣ, ur tettḥaz ara igad yenxeṣṣen neɣ igad yesɛan lḥala-nsen tedrimt ur tessefraḥ ara, yeɛni iẓawaliyen neɣ tiwaculin ur nesɛi ara akkagi les ressources iǧehden i wakken ad xellṣent neɣ ad qablent taswiɛt. D ṣṣeḥ, ad nɛeddi ihi ar Ɛmara Ben Yunes, dagi di lexber wis sin ad d-yeḥku ɣef l'ANPA en visite de proximité hier à Ɛin Lḥemmam et Bumesɛud. D acu-t i yexdem Ɛmara Ben Yunes iḍelli di tmurt-is? Wagi, Mass Ɛmara Ben Yunes i ixedmen yiwet n tirza iḍelli ɣer Micli, ar tmurt-ines n Timiẓad Micli n taddart n At Ziri, iruḥ ar xwali-s, ar Bumesɛud, i d-izgan d yiwet n taddart i d-izgan di tɣiwant Iferḥunen, tɣiwant Imessuḥal di ddayra Iferḥunen, netta d xwali-s, yurar dinna asmi yella d amecṭuḥ, yewweḍ yiwet n tirza, steqblen-t-id s waṭas, ama d timɣarin, ama d imɣaren, yemmekta-d dinna, yefreḥ aṭas, yemmekta-d anda yurar, anda ihḍer-d même akken ɣer kra n temɣarin, yemmekta-d akken yufa yiwet n temɣart yettbabban, asmi yella d amecṭuḥ akka tbubb-it ɣef uzagur-ines, yak steqblen-t-id s waṭas, syin yuɣal-d ar Micli, anda, xaṭer deg tɣiwant n Micli, lmir n l'MPA, ukabar-ines i tt-yeṭṭfen, iruḥ ar At Hicem, yers akkenni, yers-d di ssebt deg At Hicem, yeɛni di chef-lieu n tɣiwant-nni n At Yeḥya, imi netta taɣiwant-ines n At Yeḥya, yewwi, yelḥa akkenni deg ubrid, azal n 2 neɣ 3 les kilomètres i wakken ad yaweḍ ar taddart-ines ar At Ziri, yerra akken ar yiwet n lqahwa n Dda Wakli, Dda Akli, yekcem ɣer dinna, anda llan yineɣmasen neɣ imezdaɣ n At Hicem, ruḥen-d akkagi s lǧemla i wakken ad walin akka mmi-s n tmurt-nsen, netta yugi akka ad d-ihḍer tasertit, ini-as ass-agi usiɣ-d i wakken ad d-neṭṭef abeḥri n Ǧerǧer, ad d-nemmekti temẓi, u ad d-nemmekti anda nurar, anda i nemrareɣ deg uɣebbar asmi meẓẓiyit. Aniɣ ur sen-yenni ara kan, nɛel bu li ma iḥebbnac. Ad nɛeddi s aɣmis Liberté, dagi di lexber amezwaru-ines, ad d-yeḥku ɣef qui siège au nom de la société civile, di lexber-agi, d acu-t ad ɣ-d-tiniḍ a gma-tneɣ Ḥasan? Wagi akka d-tenniḍ, tasqamut-agi-nni n lḥers ɣef tefranin i d-iteddun, teẓriḍ akkenni, yeddizni les membres-ines uselway n tigduda n décret, akken teẓriḍ tamendawt n tmurt tenna-d akkenni, il a institué la commission-agi ara iɛassen tifranin d-iteddun, aselway-ines d Ɛebdelwahab Derbal. Iḍelli, ssedden-d akkenni 410 akka les membres-ines, 205 c'est des magistrats désignés par le Conseil supérieur de la magistrature, 205 i d-iqqimen. yeqqimen, d le Conseil économique et social i d-désignin, widak ini-ak c'est des compétences nationales d-ibedden, yeɛni ama d Izzayriyen yettɛicin di berra, akkagi di la communauté algérienne qui résidente à l'étranger, la diaspora nationale, neɣ igad i yettidiren dagini, d acu kan ur ttilin ara c'est des élus, yeɛni neɣ d les membres des partis politiques, neɣ d igad yesɛan akkagi yeṭṭfen imeknan ɛlayen di ddula. D acu kan aɣmis-agi n Liberté yesteqsa-d, yenna-yak a hel tara tura amek, acu les critères i wakken ad ten-id-sbedden wigad-agi, amek ara ten-id-sbedden, d acu-tt la société civile-agi, wi ten-iwalan, amek ara ttwabedden, yenna-yak ahat wigad-agi ad ttwabedden am akken d-ittwabedd uselway n tseqqamut-agi, am uselway n tseqqamut-agi-nni yella deg ukabar n Nnehḍa, yenna-yak yettwadizini déjà d l'ambassadeur i tmurt n Saɛudi, yella c'est le représentant n tmurt n Lezzayer, yeɛni de la Ligue arabe di tejmaɛt n l'Europe, yeɛni l'Union européenne. Yenna-yak ahat les membres de la société civile-agi, ula d wigad-agi ad ilin am netta, u ad qemcen allen-nsen ɣef wayen ara d-iḍrun, neɣ ad qeblen ayen ara d-yini udabu, yeɛni ur ttilin ara indépendants, am akken i iweṣṣa fell-as lqanun. Wigi c'est des interrogations neɣ d isteqsiyen i d-yenna akkagi uɣmis-agi n Liberté. Naɛam, ihi di lexbar dagi wis sin deg uɣmis Liberté, anda d-iḥekku ɣef Sellal évoque une tentative de déstabilisation du pays, dagi di lexbar-agi Liberté. Deg uɣmis Le Soir d'Algérie, daɣen d-iḥekku ɣef Sellal monte au créneau alors que le calme est revenu à Béjaïa. S lemɣawla ad d-ḥkuḍ ɣef Sellal, d acu d-yenna deg uɣmis-agi? Mass Ɛebdelmalek Sellal, mbeɛd aṭas ikubar akkagi akked la société civile i d-iwten, yeɛni ɣef ccwalat-nni i d-ikkren di lwilaya n Bgayet di letnayen-nni iɛeddan akked wass n ttlata. Mass Ɛebdelmalek Sellal, ass n lexmis-agi, mi yella dagi di le Palais de la Culture, i wakken anda yefka akkagi kra n yirrazen, yettemlal akka d les artistes n tmurt n Lezzayer, steqsan-t ineɣmasen, yenna-yasen atan wigad-agi-nni i yebɣan ad d-sekren ccwal, yeɛni ur d-yenni ara ismawen-nsen, yenna-yak wigad-agi-nni ur d-beggnen ara udmawen-nsen, ur d-nnin ara anwi-ten, yenna-yak wigad-agi atan ɣelṭen di l'adresse, imi tamurt n Lezzayer, yeɛni tesɛa igad ara ibedden fell-as, ara yesseḥbibren fell-as, ma bɣan, yeɛni, ad d-sekren ccwal, atan tamurt n Lezzayer ɣelṭen deg-s, yenna-yak ma yella d tafsut-agi tmura taɛrabin, yenna-yak ur tt-nessin ara, nettat ur ɣ-tessin ara, yenna-d dakken atan deg wussan-agi d-iteddun ad nemmager, ad nesteṛḥeb, yeɛni ad nfiti aseggas n yennayer, c'est la nouvelle an berbère, donc yebɣa ad d-yini dakken tamurt n Lezzayer ur tettekka ara di tmura neɣ di le monde arabe-agi-nni, imi atan ad nesteqbel, on va fêter l'année, le nouvel an berbère. Yefka-d daɣen akid, icekkeṛ-d ikubar n tmegdayt, l'opposition, icekkeṛ-d ilemẓiyen izzayriyen, icekkeṛ-d la société civile ɣef tiɣri-nsen i d-gren akkenni, ama sur les réseaux sociaux, neɣ deg ijernanen, neɣ di les médias, i wakken ad d-siwlen i lehna, i talwit, i umsefhem, yeɛni i wakken, yeɛni uguren i tettidir tmurt n Lezzayer, ad nehder fell-asen deg yiwet, yeɛni, akkagi n rraḥa, deg yiwet n teswiɛt n rraḥa akk d lehna, mebla ccwal akked wayen nniḍen. Donc, Mass Ɛebdelmalek Sellal yefka-d akkagi, nniɣ-ak-id, tamuɣli-ines, u yenna-d wigad-agi yettnadin ad cewwlen tamurt n Lezzayer, atan l'adresse ɣelṭen deg-s, u tamurt n Lezzayer ḥemmlen-tt warraw-is, u ad sseḥbibren fell-as, u ad ḥadren fell-as, ulac ugur ara tt-iwten. D ṣṣeḥ, ulac win iḥemmlen ccwal di tmurt-is. Ad nruḥ ihi lexbar wis sin dagi deg uɣmis Le Soir d'Algérie, d-iḥekku ɣef Ɛebdelɛaziz Belɛid, u aṭas-agi ur nesli ara i wagi, d-yeqqar dagi: nous allons droit dans le mur. Amek akka, d acu-t, amek i d-yuɣal Ɛebdelɛaziz Belɛid? Akka d-tenniḍ, Ɛebdelɛaziz Belɛid, wagi d aselway le Front Lmusteqbal, i ixedmen akkagi la réunion ordinaire, le conseil, useqqamu aɣelnaw-ines dagi di temnaḍt-agi n Ziralda di Lezzayer Tamennaɣt, anda yuɣal-d ɣef lḥala i tettidir tmurt, surtout ɣef ccwal-nni d-ikkren di lwilaya n Bgayet, anda d-yenna d akken yekundani la violence, d acu kan yenna-yasen i udabu, wagi c'est un message d'alerte, il faut retenir la leçon, dders-agi ilaq ad teṭṭfem, ad teẓrem d akken ilemẓiyen-agi-nni ur nesɛi ara di leǧwab-nsen ahat s wacu ad d-aɣen même pas akkagi lkas n lqahwa, yenna-yas wigad-agi-nni, ḥaca ad ilin, yeɛni, c'est des proies faciles, yeɛni ad ilin gar ifassen n yigad, les réseaux-nni yettawin ar, yettrekrutin ar rrebrab, neɣ i ibeqqun ccwal, neɣ yenna-yas igad-agi ilaq ad d-awem les solutions, des vraies solutions urgentes, mačči d les solutions-agi d rafistolage kan, yenna-yas i ilaq daɣen-ak-id les partis l'opposition neɣ ikubar n tmegdayt, ilaq ad sen-teslem, ad ten-twalim mačči d iɛdawen, ad ten-twalim d ikubar ara yilin yid-wen, ara ken-irafqen, wara wen-d-islen, wara yeslen d acu i tebɣam neɣ acu i tettnadim, i wakken ad ken-ɛiwnen, mačči d amennuɣ ara nnaɣen yid-wen. Ini-as ma d i yella tɣelqem tiwwura neɣ tiwwura, tɣelqem tiwwura n le dialogue neɣ n lmufahama, ini-as ugad-agi atan s lḥala-agi neɣ s tmuɣli-agi-nwen, Lezzayer neɣ nekkni ad nruḥ direct, ad nwet iqerra-nneɣ, ad nekcem di lḥiḍ. Ḥasan Ayt Leɛmara, aneɣmas si tmurt n Lezzayer, ad k-id-neckur aṭas ɣef taɣuri n yiɣmisen n wass-agi, nini timlilit yid-k nnuba nniḍen, ncallah. Ma kunwi, tanemmirt a Mexluf, tanemmirt-nwen merra. Saḥit, kunwi, kunemti i d-yettwalin, qqimet yid-neɣ, ad ken-awiɣ s iɣmisen n tmurt n Fransa, ad d-nelḥeq s yis-neɣ weltma-tneɣ Naṣira Mizawi, taneɣmast ad aɣ-d-yefken taɣuri deg iɣmisen n tmurt n Fransa. Azul fell-am, ssalamu ɛlikum Naṣira. Azul fell-ak a Mexluf, ad d-iniɣ azul yakk wid yettwalin taẓrat n Lmaɣribiya. Naṣira, ihi ad nebdu ass-agi s uɣmis Le Monde, ass-agi i ɣ-d-tewwiḍ lexbar amezwaru d-yeddan deg-s ad d-yeḥku ɣef CIA, Obamacare, diplomatie, deg uɣmis Le Monde et les guerres du Trump, d acu i d-yewwi lexbar-agi? Lexbar-agi ihedder-d ɣef tedyant neɣ ɣef lxilaf yellan di tmurt, gar tmurt n Marikan, ad d-iniɣ, yakk d tmurt n Rrus. D akken neẓra ussan iɛeddan, Obama, aselway n tmurt n Marikan, iquqer neɣ yessufeɣ 35 d adiplumat di tmurt-is, 35 adiplumat arusi, ara d-iniɣ, di tmurt-is, yeɛni iquqer-iten mbeɛd mi d-yeffeɣ yiwen n lexbar d akken timura neɣ lmuxabarat tamurt n Rrus xedmen le piratage neɣ l'espionnage ɣef tmurt n Marikan. Uɣalen-d lexbar-agi, nnan-d d akken Donald Trump, d akken d-yenna uɣmis-agi Le Monde, yenna-d d akken, yeɛni, yenfeɣ, yenker annect-agi, netta yenna-d d akken ur yesɛi ara yakk lɛalaqa d lmuxabarat n tmurt n Rrus, u netta yebɣa kan ad yexdem tamurt-is, ur yebɣa ara, yeɛni, ad yexdem, ad yelɛeb s wannect-agi, neɣ s wayen i d-yenna, s-yenna Barack Obama. Naɛam, ihi daɣen, dagi nesɛa-d lexbar wis sin ad d-yeḥku ɣef primaire à gauche, Manuel Valls, une campagne sur la défensive, d acu-t daɣen i d-yewwi lexbar-agi a weltma-tneɣ Naṣira? Lexbar-agi ihedder-d ɣef tefrant, yeɛni ɣas sewjed i tefrant ara d-yilin di tmurt n Fransa 2017. Valls yellan d aselway amezwaru n tmurt n Fransa, yejbed iman-is, u yesbedd-d iman-is i tefrant-agi. Ussan-agi iɛeddan, lexmis-agi iɛeddan, yerza d inebgi ɣer yiwet la chaîne, ɣer yiwet la chaîne la télévision, anda i t-id-steqsan ineɣmasen ɣef waṭas n temsalin. Netta iruḥ bac akken ad yehder ɣef wahil-ines, ad yehder ɣef wayen d-yessewjed i d-yewwi, yeɛni i wakken ad yessufeɣ tamurt-is deg la crise i tella, yufa-d iman-is deg lḥerǧ, yufa-d iman-is, yeɛni, à la défensive, yeɛni yettdafaɛ ɣef yiman-is imi aṭas n les erreurs neɣ laxṭa i yexdem asmi yella d lministre. Valls yenna-d dakken aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leqrarat i yewwi neɣ i yexdem asmi yella Premier ministre di tmurt n Fransa, ttuferḍent-d fell-as, mačči d netta i tent-ixedmen. I ten-ixedmen. Naɛam, ad nɛeddi ihi s uɣmis Libération n wass-agi, nwali deg-s aɣmis-agi Libération, la photo n François Fillon, akken nettwali s umeqqran, yura-d ukessar coincé, d acu-t lexbar-agi? François Fillon ara imetlen tayeffust di tefrant n 2017. Ussan iɛeddan deg yiwen n lmiting, yexdem-d, yehder-d ɣef wahil-ines, yehder-d ɣef lxedma, ɣef chômage, ɣef la sécurité sociale. Wayen i d-yenna ur yessefreḥ ara aṭas Iṛumyen, imi ahil-ines qessiḥ ciṭuḥ, u aṭas, même agad i t-yettabaɛen, aṭas, yeɛni, i s-yennan, yeɛni, ilaq ad ibeddel ciṭuḥ deg wahil-agi-ines. Lameɛna netta, d akken d-yenna uɣmis-agi, Libération, am akken nettwali, ur yebɣi ara ad ibeddel, yebɣa ad yeṭṭef kan deg wahil-ines i tefrant-agi, ur yebɣi ara ad ibeddel. Dɣa, ma yella d netta ara yuɣalen d aselway n tmurt n Fransa, yenna-d d akken ad yekkes 500 000, yeɛni, d axeddim, ad ten-yekkes, d ayen ara yessaẓin taɛkemt ɣef waṭas ixeddamen iṛumyen. Acuɣer? Imi tura d akken neẓra, yeɛni, 35 n sswayeɛ i ssmana i xeddmen, i yellan deg la loi, i yellan deg le code de travail i xeddmen. Ma yella François Fillon i yuɣalen d aselway n tmurt n Fransa, ad uɣalen 39 a Mexluf, yerna mačči d annect-agi kan, 39 ur ttuxellaṣen ara, yeɛni, sswayeɛ-agi ara yernun ur ttuxellaṣen ara fell-asent ixeddamen, yeɛni ur sen-yerni ara deg le salaire-nsen. Ad nruḥ ihi s aɣmis aneggaru n wass-agi, Le Parisien, da d-iḥekku di lexbar-ines ɣef l'éducation, ad iqqar la grammaire, dagi c'est fini, point d'interrogation yellan deg-s, acu i d-yebɣa ad d-yini? Aɣmis Le Parisien abrid-agi yuɣal ɣer weḥric n ttrebga n leqraya neɣ n l'éducation di tmurt n Fransa. Yiwen n l'outil d ajdid ara ikecmen ɣer uɣerbaz neɣ ɣer weḥric-agi. Aṭas i yettwalin ama d imawlan igerdan ama d iselmaden d akken d ayen yelhan, yeɛni d l'outil ajdid, balak ahat ad d-yawi lḥaǧa yelhan i la langue française, i tmeslayt tarumit. Ma d wiyaḍ ttwalin d akken c'est une menace neɣ mačči d ayen yelhan i tmeslayt-agi. Ad ken-neckur Naṣira weltma-tneɣ ɣef taɣuri n yiɣmisen n wass-agi, ma ihi kunwi, kunemti i d-yettwalin qqimet yid-neɣ, kunwi ad twalim les caricatures n wass-a, wa ad nuɣal ɣur-wen, qqimet yid-neɣ. Wid i d-yettwalin, tid i d-yettwalin, ihi akka newweḍ ɣer taggara n nnuba n wass-agi, awen-d-iniɣ timlilit yid-wen, ncallah azekka lawan-agi, ma yebɣa Rebbi, sya ar dinna awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, wassalamu ɛlikum wa rahmatullah.